Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baiklah, sanak ko, kito barado kini di daerah Sicincin. Sicincin, tanyato di Sicincin ko di Kabupaten Padang Pariaman, tasalek ciek sate danguang-danguang namonyo. Ha, biaso sate danguang-danguang tu di ma biasonyo, Pak? Luang. Lubuak Luang. Lubuak Bayo. Lubuak Bayo. Padang. Padang. Kemudian Bukittinggi. Bukittinggi, Lubuak Aluang, Lubuak Bayo, Padang. Kemudian di Bukittinggi, Jakarta tu. Oh, tanyato dunsanak, sate danguang-danguang ko di Jakarta pun ado. Alhamdulillah, satenyo ambo lah acok makan di siko, lamak siko. Walaupun garobaknyo sederhana sajo, tapi alhamdulillah Pak Gubernur pun pernah makan di siko. Ha, alhamdulillah. Ko kito cubo saketek dunsanak, baa rasonyo. Bismillahirrahmanirrahim. Lamak dunsanak. Jadi, kalau dunsanak beko dari Padang, ha, tibo di Sicincin beko malengah ka suok. Iko kito di Pasa Sicincin bana. Jadi singgah di siko, makan sate danguang-danguang. Apolagi kalau makan jo samo karupuak jangek. Ko pakai karupuak jangek, ciri khasnyo urang awak. Jadi kalau makan sate danguang-danguang, ditambah saketek karupuak jangek, tambah mantap rasonyo. Untuak dunsanak, ko pulang kampuang ka Padang Pariaman, nak taragak makan sate, cubolah sate danguang-danguang ko. Kalau biaso, kalau sate urang Piaman, warna kuahnyo sirah, merah, lamak pulo. Tapi ndak kalah manariknyo, sate danguang-danguang ko kuahnyo agak kuniang. Kuniang. Kalau sate Piaman, agak sirah. Kalau iko daging empuk sadonyo. Ndak ado galeme doh. Dagiangnyo empuk sadonyo. Jadi, sate danguang-danguang ko lah dikenal di seluruh Sumatera Barat ko sampai di Jakarta. Kalau di Payakumbuah, mungkin sahari tu nyo mambantiang kabau agak ciek untuak dagiangnyo. A namo satenyo di kalau Payakumbuah, Pak? Endur, sate malin. Sate endur, sate malin, sate Haji Bet. Saikua sahari mambantiang kabau, kabau ayam. Saikua sahari. Jadi beliau ko, Apak ko adalah salah satu keluarga besar sate danguang-danguang. Jadi kalau ado pulo urang mambuek sate danguang-danguang, kalau indak keluarganyo doh, itu bisa ditanyo nanti tu, Pak, yo. Iyo. Bisa kanai hak cipta. Yo. Ado urang mambuek sate danguang-danguang, tapi indak keluarganyo doh. Indak izin yang punyo doh. Itu kanai hak cipta. Di Jakarta, di Payakumbuah, itu gadang kadainyo. Namonyo sate danguang-danguang. Nah, pusatnyo di Payakumbuah. Dan lintas dari Padang ka Bukittinggi, kito malewati yaitu Pasa Sicincin. Jan lupo dunsanak makan sate danguang-danguang. Lamak. Kalau bakeluarga besar awak, baolah kamari. Walaupun kadainyo sederhana, tetapi memuaskan. Insya Allah. Ya, Pak, ya. Terima kasih. Itulah dunsanak yang bisa ambo sampaikan saketek sajo. Untuang-untuang ado manfaat, ingin mancari makanan lamak, atau sate, sate Piaman, sate urang Sicincin, dan di salah satu di Sicincin tu ado tasalek ciek, yaitu sate danguang-danguang. Nan dikenal yaitu sate urang Payakumbuah nan tasalek di Sicincin di Padang Pariaman ko. Nah, terima kasih dunsanak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.